Yo, maupay nga aga ha aton ngatanan. So, yana nga aga, aada ko yana ha Tacloban. So, ayan, kitang-kita niyo naman ang background ko. Ayaw ito. So, aada ko yana ha Tacloban, didi hit may ligid hit dagat. Kay syempre, naturutambayay, alas 6 pa la it oras, adi mga kanawong. So, may-ada ko ginhuhulat, anak sangkay. Ano it ngaran to niya? Taho. Taho. Apat akon taho. Pangi-snack kita. Apat kita hin taho kan kuya. Adi kita. Ano ini niya nga barangay, ya? 25. 25. Patiran Extension. Ano? Patiran Extension. Ano, ya? Patiran Extension. Balik makasayod, ano? Barangay 25, Patiran Extension. Ah, Barangay 25. Pangi-snack kita hin taho habang kita naghuhulat. So, maiha pa ta it hulat yana kay inin diri la harumamay it pag-asikaso ha LTO para makakuha hin lisensya or non-proof. Maupay nga didi ha Tacloban it aga kay damo it nagja-jogging, damo it babayi. Nagbiyahe pa la kami nga oras, mga kanawong, ngadi ha Tacloban, alas 2 han aga, han umagahon, alas 2 han umagahon. Kay para makakuha dayon hin slot ngan para mahauna ngani ha Tacloban. Kay syempre, mas maupay kun nauuna kay para madagmit, o para madagmit mahuman. Kay kun mga kuan na, mga 6 na kuman nga oras, ada kay waray na, waray ka na slot, mabalik ka sunod. Nandito kami sa tabi ng dagat. So, ayan, may-ada ngadi mga criminology nga nagja-jogging. Mamay-ada ngani mag-jogging nga babayi nga uusa la, susundan ta. Ah, ayaw ito. So, ayan. Maupay ngadi, habang naghihintay tayo, naghihintay tayo ng paglabas ng ambot. Ano, game? May-ada didi, usa. Ito. Ano, game? Ano man, kakadtuon ta na. Ano, ma-try la kita pag-jogging-jogging. Ah! Ayaw ito. Bye-bye, pupunta na tayo sa LTO. Tignan niyo na lang dito, guys. And see you. I love you all.